Manaus uchuy suyupim Perú suyuwan Brasil suyu, hatunchan kay puerton rantinakuyninkupaq, allin kasqanta warispanku rimanakunqaku. Pacífico tawan Atlántico hukyanakuyninkutam tinkuyninkuta kallpanchanqa, chaynallataq rantikuykunatawan iskaynin suyuman imakuna apaynikutapas yanapanqa. Ministerio de Producción yachay hatipayta hawachan, iskay kaq piña anchoveta challwata hapinanpaq, imayna tarikusqanta hawaspa mana pisichiyman chayachispalla, runananpaq hinallataq riqsis ruraynin kananpaq. 2024pa, abril killamanta junio killankamam kimsa chiku suqta por cientota, Perú suyupa economían mirarqun, kayna kaymanta, ukupi privadapawan imakunapas mana yapaykusqa kaqkuna rurasqankuwanmi chayarqun. 2023manta 2024 watakama, ima ruraykuna yanapakuypaq churasqankum qanchis hunu qullqipa chaninman chayarqun. Chaynapim wawakuna, wiksayuq warmikuna, yanapaypaq kaq runakuna hawayllapakurqun. Ñawpa pachapi kaq machiq Alberto Fujimorim, 86 watanpi kachkaspa cáncer unquywan wañurqun. Museo de la Nación pim vilakuynin kanja. 2024 watapa julio killankamam, Perú suyupa uchuy suyunkuna mineriapa llamkasqanmanta, 7,021 sulis hunu qullqita chaskirqunku. Ancash, Arequipa, Moquegua uchuy suyukunam ñawpapi tarikunku. Beca 18 2025 watapaq, 20,000 vaca kanja. Chaynapim yanapapaq kaq waynasipaskunata yanapaykunqa. Kay 15 domingo punchawtam sarampiónmanta, 6 watayuq hurayman kaq wawakunata vacunay qallarinqa. Hichpallapi kaq hampina wasikunamanmi anchuykunayki. Uchuykunata unquymanta harkachiy. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.